He pānuitana kua puta mai i te whakawhāriki ana i ētahi rautaki ki te āwhina i te Māori i roto i nā mahi whare wānanga. Ā, he wahine Māori tētahi, he wahine Māori tētahi o ngā kairangahau matua. Te kanohi o ngā Māori e kaha ana ki te tautoko i te Māori i roto i te ao mātauranga. Ka taea ngā Māori ki te uru ki ngā whare wānanga, ka taea e rātou te whiwhi i ngā tohu. E ai ki ngā rangahau nei, me whakatū he pou tautoko i te Māori ki roto i te ao mātauranga. He tautoko ā-iwi, he whakaritenga tuākana teina hei āwhina i a rātou, he kaiako pono Māori ki te tautoko i a rātou, ā, he pōhiri Māori hoki. Ō māua hiahia kia whakaatu he aha ngā tauira angitu mō ngā Māori i ngā whare wānanga. I reira hoki te Minita Take Māori a Pita Sharples e tautoko ana i te kaupapa i roto i te ao mātauranga. He tīmatanga, engari mā ētahi atu e tuhituhi ngā kaupapa Māori kia whakatakoto ai te huarahi e pai ana mō ngā tauira e ako ana kei roto i ngā whare wānanga. 17 paihēneti o ngā Pākehā kei te mau mātauranga whare wānanga, engari, whitu paihēneti noiho ngā Māori. He aha ngā ngā paearu mō ngā whare wānanga, kia whakatika ngā whare wānanga i ā rātou mahi pāhekoheko ki ngā Māori? Kua wātea te roanga o ngā hua o tēnei pānuitanga ki runga i te pae tukutuku o Ako Aotearoa. Heta Gardiner, Te Karere. Kāti kei te pīrangi mātou ki te mōhio he pēhea nei ō koutou whakaaro e pā ana ki te take nei.